Siapa kenal di tempat ada orang cakap nih rumah berhantu. Inilah Museum Sandakan. Tapi sebelum itu kita beli tiket dulu. Untuk pengetahuan kamu, inilah harga tiketnya. Sebelum masuk di tepi-tepi dia ada yang jual craft tangan. Lepas itu ada papan tanda dibuka setiap hari jam 9 pagi hingga 5 petang. Terus dari atas lagi kita boleh nembak sudah rumah ada di sana. Bagi silakan daripada rasa seram, saya rasa lawa bani rumah. Siapa bani yang cakap dia berhantu? Ya sayang di rumah. Oleh itu detektif Michelle mula cari di Google. Menurut info yang saya jumpa, dulu 1930-an ada sepasang suami istri tinggal di sini. Nama suami Harry Kane. Beliau merupakan seorang pegawai konservasi hutan dan pada masa itu beliau telah mengawini seorang istri bernama Agnes Kane. Istrinya pula merupakan seorang penulis terunggul. Dia tulis-tulis pasal Sabalab gitu. Jadi di rumah pun kena bagi sempadan nama dia Agnes Kane House. Sebelum dia balik ke Amerika Syarikat adalah nih dia kasih tinggal nota. Dia cakap, saya tidak percaya pada hantu, tetapi setiap hari saya melihat seorang wanita tinggi lampai mengucapkan selamat tinggal kepada suaminya, mengambil bayinya dan turun ke jalan seorang diri, berdiri di hujung jalan dan menoleh ke belakang. Tapi dia tidak cakap pula di mana dia nampak. Di rumah kah, di halaman kah, di tangga kah, di jalan raya kah? Oke, enggak apa. Selain daripada Agnes Kate yang rasa ada gangguan, penghuni seterusnya dalam rumah ini yaitu Rosemary. Ketika suaminya bertugas di kota Kinabalu, dia akan kasih tinggallah satu orang dalam di rumah. Ketika waktu subuh, dia selalu terbangun sebab dia terdengar pintu bilik di hujung rumah dia tertutup, terbuka. Tertutup, terbuka. Bah! Enggak lah. Lepas itu terus dia terdengarlah tapak kaki berjalan menuju ke arah biliknya. Apabila membuka mata, bukan kau terbangun sudah kau bilang. Astaga, enggak paham. Dia cakap bila dia buka mata, dia ternampak lembaga seorang wanita berdiri di hujung katil dia. Lepas itu terus dia tuh pingsan. Oke, yang semua info nih kan saya dapat dari Google lah, bukan saya reka. Jangan pula kamu marah sih. Seterusnya, seorang pembantu rumah kepada Tom Bayless, yaitu penghuni yang seterusnya lagi. Dia pun ada penampakan. Pada waktu petang nih, dia satu orang di rumah. Terus dia terdengar ada orang turun dari tangga. Tapi di rumah kan tidak ada orang, jadi dia pergi cek lah. Sekali ternampak lembaga wanita. Lepas itu kepala dia berlumuran darah tapi dibalut. Terus dia teriak, terus hilang. Kalau kamu ada cerita lain coba share. Oke, lepas tuh ada orang cakap bila sampai dengan di rumah pada rasa seram sejuk. Tapi mungkin saya kebal lah, saya babal sikit. Saya pun rasa sejuk-sejuk sebab ekon dia, oi sejuk buduk. Serius bos, satu biji rumah entah berapa ekon dia pasang. Overall untuk tingkat bawah kalau cakap museum lah juga. Sebab dia ada kasih pamer banyak barang antik. Tapi di bagian atas, wah tidak sama bos. Jadi sekarang jom saya bawa kamu naik ke tingkat atas. Di tingkat atas mula-mula kita boleh nampak bilik tidur dia. Ada katil besar berhabis tapi dia letak betul-betul di tengah bilik. Kali memang style orang putih. Next lagi ada dia punya almari besar berhabis. Lepas itu ada baju dia. Entahlah baju ori ganda. Sebab bukan cakap dia sudah pindah rumah kan. Baju pun nampak baru lagi nih. Bah, sambil-sambil kamu tunggu video saya kasih cerita kamu lagi. Takut kamu kebosanan. Lepas itu kamu bosan kamu dia mau tunggu sudah. Lepas itu terus viewsnya jadi rendah. Merajuk ya. Jadi jom saya kasih cerita kamu siapakah Agnes Kate. Tadi kita ada ceritakan Agnes Kate kan penulis. Nama sebenar dia Agnes John Scott Willie Newton. Beliau memang bukan seorang warga Malaysia, tapi suaminya bekerja dengan kerajaan utara Borneo. Dan pada ketika itu penglihatan Agnes tidak berapa bagus. Jadi diorang sailing ke Borneo untuk mendapatkan perubatan. Jadi terus begitulah dia di Sabah. Jadi laki dia pun pujuk-pujuk lah dia. Ayang, tulislah buku pasal kau punya experience di sini. Lepas tu nanti kita kasih masuk pertandingan. Terus tiba-tiba, ups, buku dia menang ah. Yaitu buku yang berjudul Land Below the Wind. Kalau dalam bahasa Melayu boleh dipahami sebagai negeri di bawah bayu. Dan bayu pula bermaksud angin. Dan maksudnya lagi Sabah enggak pernah kena taufan kecuali beberapa kali ribut tropika yang berskala kecil. Semua ini terjadi syukur kepada kawasan kita yang sangatlah strategis. Oke, kita sambung. Dalam buku Land Below the Wind ini adalah dia kasih cerita pengalaman dia di Sandakan dan suaminya sebagai penggemar tumbuhan. Lepas itu dalam tuh buku ada lukis-lukis, ada tulis-tulis, ada gambar-gambar pasal tumbuhan di Borneo, hutan-hutan, kehidupan seharian dan banyak lagi. Saya pun belum baca. Semasa Perang Dunia Kedua pula, ketika tempat kita dijajah Jepun, dorang ada balik Amerika. Lepas itu kasih tinggal di tempat. Lepas habis perang, dorang balik sini. Lepas itu tidak lama, dorang balik lagi Amerika. Tapi yang penting, setiap kali dia datang balik Borneo, dia akan tulis buku juga. Jadi adalah cerita-cerita dia semasa, sebelum, dan selepas Perang Dunia Kedua. Overall, kalau mau saya describe di tempat, di tingkat atas ada terbahagi kepada 4 bahagian. Pertama, bilik tidur. Kedua, bilik pejabat. Ketiga, bilik audio
audiovisual. Dan bahagian keempat pula adalah ruangan informasi, keratan buku, dan sebagainya. Oke, saya rasa mesti ada yang confused macam saya. Kenapa seorang penulis buku warga asing boleh dijadikan watak utama bagi museum ini? Lepas itu kebanyakan gambar, informasi, pun cerita pasal latar belakang dia. Dan saya jumpa jawaban dia macam ni. Sebab tarikan utama bagi tempat ini adalah dark tourism, yaitu jalan-jalan kita cari hantu, bukan jalan-jalan cari sejarah. Tidak juga lah, ada juga informasi dia. Cuma daya tarikan museum ini adalah kisah seram dia. Saya ada terbaca lagi di Google. Kalau kamu mau try tes tinggal di sini, boleh juga. Boleh coba try tanya di counter. Sebab saya tidak tahu. Lepas tu saya tidak tolong tanya. Overall, kebanyakan informasi saya dapat daripada Google. Kalau ada apa yang saya cakap adalah salah ataupun sudah outdated, tolong perbetulkan saya. Lepas tu kalau dalam video saya ternampak hantu, tolong jangan komen, takut saya. Nah, itu je cerita saya ni hari. Bye-bye.